Saonari tauduti ma muse, i ma tu na paradehon jamita dohot marjamita. Asing do tong paradehon, asing marjamita. Artina, boi do taparade jamita, alai ndang pola ingkon tajamitahon. Bisa saja itu kita membuat sebuah khotbah, ndak harus kita khotbahkan. Maka ada dua bagian dia, mempersiapkan dan menyampaikan. Mempersiapkan khotbah dan berkhotbah. Parade jamita dohot marjamita. Nah, i ma nuaeng lanjutan ni parsiajaranta. Alai didok dison, molo tabuka agenda, disi adong ma di halaman 35, i ma dibaen disi pangarimpunan ni ulaon ni sintua. Ataupun dalam bahasa Indonesia, rangkuman ataupun inti pokok tugas-tugas sintua. Adong disi, Inang, di halaman 35, di halaman piga di agendamuna i? Molo na di ahu halaman 35. Olo ra, ndang sarupa agendanta anggo halamanna. Judulna Manjangkon Sintua. Di na manjangkon sintua disi didok ma rangkuman tugas manang pangarimpunan ulaon ni sintua. Inti pokok tugas seorang sintua, parhalado. Molo dison di agendanta on tabereng, ndang adong disi didok tugas ni sintua di pangarimpunan ni tugasna laho marjamita. Tidak disebutkan bahwa dalam tugas-tugas pokok seorang penatua ataupun sintua, parhalado itu adalah berkhotbah. Ndak. Alai di rangkuman ni tugas ni sintua, pangarimpunan ni tugas ni parhalado, adong pitu, gumodang do i taringot tu manjamothon. Manjamothon dalam bahasa Indonesia mungkin lebih tepat mengawasi dalam arti positif. Manjamothon ngolu ni ruas di huria, mengawasi kehidupan jemaat. I ma molo secara sederhana dalam bahasa Indonesia. Tugas manang pangarimpunan ni ulaon ni sintua. Molo ibalik hamu muse tu pudi, sabalik nai, pasahathon tohonan haguruon ninna i ma guru huria, anggo disi didok do, dongan ni pandita do hamu laho manjamitahon hata haguruon. Jelas di situ bahwa tugasnya memang berkhotbah. Tetapi kalau penatua sintua dalam uraian tugasnya, uraian tugasnya tidak dengan jelas disebutkan bahwa tugasnya adalah berkhotbah. Alai, nang pe songon i, dalam fakta kehidupan setiap hari di ngolu ni panghobasion, ndang tarbaen so marjamita hamu. Tapi suatu saat kalian pasti berkhotbah. Ingkon marjamita do hamu. Molo didok dongan saarisan, ho inang na sintua ho, ho ma jo parade jamita. Molo ndang adong pangula na gok tingki cukup, dibaen ma parhalado marjamita di ari Minggu, songon i nang di partangiangan. Alani do binoto nangkin, nang pe ndang termasuk marjamita salah satu tugas pokok, uraian tugas ni sintua, tetapi pada kenyataannya parhalado itu ataupun sintua itu juga akan berkhotbah. Ingkon marjamita do imana di tonga-tonga ni ruas ni huria. Untuk itulah penting dipersiapkan. Asa diboto imana boha do laho paradehon. Bagaimana mempersiapkan untuk menyusun khotbah dan juga untuk menyampaikan khotbah. Nah, i ma na parjolo. Ndang boi hita dalam arti mandok, ndang tugashu amang marjamita. Ah, boasa ndang tugasmu? Ai bereng hamu ma hita i. So adong disi tugasmu marjamita. Tugasnami mamata-matai do, dohot mandongani, manopo, mangurupi, paturehon angka guguan. I do dongan, i do ulaonnami. Ndang marjamita. Toho do i, alai ndang boi sintua i, ataupun dalam bahasa Indonesia, dia tidak bisa menghindar dari suatu saat bahwa dia harus berkhotbah. I ma na parjolo siparrohahon. Berarti marjamita do hape hami. Nang pe bukan tugas yang utama dalam artian molo so marjamita hita gabe muruk. Ndang boi songon i tong. Adong do tong di huria, boha do amang, so hea ibaen hamu hami marjamita, ninna. So hea suru hamu hami marjamita. Ai aha do ulaon nami sintua, ninna. Molo didok sintua songon i, na so paham do imana ulaonna. Alai molo diloas marjamita, ndang sala. Lam denggan. Alai molo so marjamita pe, ala cukup do parjamita hamu na tingki, unang gabe muruk antong. Ai marjamita do tugas nami. Ndang i. Itu adalah tugas tambahan. Tugas pokok adalah mamata-matai, mengawasi, mendampingi ruas ni huria. Itu tugas pokok sintua. Sebab itu ujung tombak pelayanan sebenarnya adalah sintua. Boasa tugas pokok sintua mengawasi manang mamata-matai ruas? Ala sintua imana do na berhubungan langsung dohot ruas. Pandita daong. Guru huria daong. Bibelvrouw daong. Di pargabungan do nasida. Nang pe adong di uraian tugas ni nasida marmahani, alai anggo na berhubungan langsung dohot ruas kan sintua. Sintua sektor, sintua lingkungan. Hamu do na mamboto pergumulan ni ruas, hamaolon ni ruas, aha na niopi ni ruas. Hamu do tangkas mamboto. Apalagi tarlumobi di hita HKBP, pangula lagu tingki, model pindah-pindah. 5 tahun, 4 tahun. Mana tahu dia semua pergumulan yang terjadi di jemaat. Kisah tiap keluarga itu dia tidak tahu. Maka ujung tombak pelayanan dalam jemaat di huria sasintongna adalah sintua. Hamu do na mamboto. Alani i do songon di hurianta di son Zaitun Alamanda kesepakatan, ndang adong na dihobasi pandita, ia so parjolo sian sintua. Na tardidi, na malua, na marbagas, sude do ingkon melalui parhalado. Alai imana do mamboto riwayat hidup perkeluarga. Imana do na bersentuhan langsung secara sektor, secara wijk, secara lingkungan. Iya. Baru dipaboa ma tu pandita, dipaboa ma tu parhalado tingki. Alani i do panghobasion di huria, pelayanan di jemaat, songon mobil si dua gardang do. Na marlapatan, molo adong penggerak depan, molo holan i do bergerak, ina ibaratkan sintua, ndak bagus juga. Harus ada penggerak belakang, saling mendorong. Jadi, molo i jolo sintua, i pudi angka pangula lagu tingki, margogoihon, tapi sama-sama berputar, nah itulah pelayanan. Ndang boi holan angka pangula lagu tingki, ndang boi holan sintua. Lalu ada sinergi, ada kebersamaan dalam tugas. I do nangkin umbahen na fokus tugas ni sintua i, mangamati, mengawasi, manang mamata-matai, manang mendampingi. Ndang fokus tu na marjamita. Alai tung pe so fokus tu na marjamita, tong do ingkon marjamita. Antong tabuka ma saonari. Na parjolo ingkon ingotonmuna, manang ingoton ni saluhut naung gabe sintua pe, manang na calon sintua dope, i ma na parjolo. Molo siparjamita, ya, tasurat, molo siparjamita, ingkon ringgas manangihon jamita. I do na parjolo. Nah, intinya itu, mereka yang berkhotbah harus juga dengan rajin menjadi pendengar khotbah. Jadi, ini masalah. Gabe persoalan do kadang on, ala dalam faktana ullongan do rohanta ditangihon sian na manangihon. Bereng hamu ma molo mandok hata di pesta. Molo sian mandok hata ro hita, ah, ganjang i. Ndang sabar manangihon. Alai dung dilehon di hita mik manang mic, hatanta do ganjang sian hatana. Na marjamita manang angka parjamita i ma parjolo halak na ringgas manangi-nangi. Jadi, orang yang siap untuk berkhotbah adalah mereka yang siap mendengar khotbah sebanyak mungkin. I do na parjolo. Manangihon, manangihon, manangihon. Jadi, sipata molo angka na naeng marjamita, molo jadwalna marjamita, so i nama las ni rohana. Alai tiba-tiba jadwal ni halak parjamita, ndang boi imana manangihon. Ndak begitu. Jadi pengkhotbah yang baik dan cara mengembangkan pengetahuan kita untuk berkhotbah adalah pertama mendengar. Ringgas hita manangihon halak na marjamita.